Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah, kita dapat sama-sama pagi ini bagi meneruskan kuliah tadabbur kita berdasar pada tema hidup mengabdi, hidup berbakti. Tuan-tuan perempuan yang memiliki buku boleh buka di halaman 124. Tuan-tuan perempuan, semalam saya menceritakan tentang ulul albab ini adalah golongan yang bertakwa. Bila bertakwa, kita kena ingat mana orang-orang yang bertakwa ini orang yang sentiasa menjaga diri mereka. Itulah makna takwa tadi. Berhati-hati sungguh. Jaga. Takut. Takut apa? Takut melanggar perintah Allah. Takut melakukan kesalahan. Takut melakukan dosa. Jadi itulah caranya, makna kita berhati-hati sungguh. Kerana takut itu kita berhati-hati. Itulah makna takwa tadi. Mari kita baca ayat ini. Ayat ini agak panjang. Sambungan daripada ayat daripada surah Yunus. Ayat 61. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma takunu fi sya'ni wa ma tatlu minhu min Qur'an. ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعظم عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. Dan tidaklah engkau, wahai Muhammad, dalam menjalankan suatu urusan, dan tidaklah engkau membaca dalam suatu surah atau sesuatu ayat dari Al-Quran, dan tidaklah kamu, wahai umat manusia, dalam mengerjakan sesuatu amal usaha, melainkan adalah kami menjadi saksi terhadap kamu ketika kamu mengerjakannya, dan tidak akan hilang lenyap dari pengetahuan Rabbmu sesuatu dari sehalus-halus zarah yang ada di bumi dan di langit, dan tidak ada sesuatu yang lebih kecil dari itu dan tidak pula sesuatu yang lebih besar, melainkan semuanya tertulis di dalam kitab yang terang nyata. Jadi ayat ini nak menjelaskan kepada kita bahawa satu cara untuk meningkatkan diri kita dalam bab takwa tadi, kita kena sedar dan sentiasa mengingatkan diri kita bahawa kita ini sentiasa di dalam perhatian Allah, di dalam ilmu Allah. Kita diingatkan bahawa dua malaikat di kanan dan di kiri, yang malaikat tu malaikat kiraman mulia, katibin, lagi menulis, mencatat. Mereka ini sentiasa ada bersama kita di mana saja. Jadi dengan itulah mereka ini mencatat segala amal kita. Sebesar zarah amalan kita pun dicatat. Dan itulah makna pengetahuan ilmu Allah itu. Dan semuanya akan dicatat. Catatan kita disebut bahawa itulah yang disebut kitabim mubin. Dicatat dalam sebuah kitab. Dan kitab ini nanti akan diberikan kepada kita pada hari perhitungan yaumil hisab nanti. Dan tuan-tuan perempuan, bab kitab ini saya telah pun menyiapkan naskah buku, manuskrip buku baru, tajuknya Dua Kitab. Jadi dua kitab kita ni ada dua kitab. Yang mana kitab inilah penentu nasib kita. Pertama kitab apa tuan-tuan perempuan? Al-Quran yang kita baca ni. Yang keduanya, kitab catatan amal kita yang nanti kita akan baca bila diberi pada kita.
Jadi kita dalam hidup ni ada dua kitab, tak boleh lari. Kalau kitab yang pertama kita abaikan, Allahu Akbar, habislah binasalah hidup kita. Itulah Al-Quran, kitab yang Allah bagi. Kalau kita tak mau membacanya, tak mau beriman kepadanya, tak mau berpegang kepadanya, habislah hidup kita ni tak ada makna. Sedangkan Al-Quran itu sebuah kitab yang agung, yang Allah turunkan untuk kita. Tiba-tiba kita tak mau mengambilnya. Rugi dan sangat rugi. Kerana kerugian ini akan bawa sampai kepada hari akhirat. Hidup dunia tak lama, tuan-tuan dan puan. Perjalanan jauh kita ni, hidup kita di dunia ini, berada fasa kedua ni, sekejap aja. Pendek tempohnya, tidak masalah. Akhirnya kita akan mati, habis. Tetapi isunya setelah mati, kita akan berada di alam barzah fasa ketiga. Kemudian di fasa keempat, kita akan dihidupkan kembali oleh Allah. Akan diberi kepada kita kitab catatan. Itulah yang kita takut. Kitabun mubin. Kitab catatan yang benar. Yang mana nanti di sana akan diberi. Siapa yang menerima kitab dari sebelah kanan, maka selamatlah. Gembiralah hatinya. Karena dia akan terjamin bahawa ia akan memperolehi keselamatan. Sebaliknya mereka yang diberi kitab dari sebelah kiri atau dibaling dari belakang, binasalah mereka. Na'udzubillahi min zalik. Tuan-tuan dan puan, itulah yang disebut dua kitab. Saya jadikan judul buku baru saya, dua kitab penentu nasib manusia. Ayat yang kita baru baca ayat 10 tadi. Surah 10 ayat 61 tadi. Nak ceritakan bahawa tak ada benda yang tak perhatikan oleh Allah. Tak ada benda semuanya. Sehingga sekecil zarah yang berjadi di bumi ini dalam pengetahuan Allah. Sehingga dalam satu ayat disebut kalau daun itu jatuh di waktu malam yang gelap gelita, kita kan dah tak nampak pada kita. Apa yang ada di sebalik dinding pada kita dah tak nampak, tak kelihatan. Tetapi di sisi Allah tak ada sesuatu yang tersembunyi daripada ilmu. Jadi itulah peringatan untuk kita supaya kita bertakwa. Ingat balik konsep takwa itu ialah takut. Dan dengan takut itu kita menjaga diri kita. Berhati-hati dalam apa sesuatu yang kita lakukan. Kerana kita takut kepada risiko. Risikonya apa? Catatan amal kita. Yang disebut, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Segala kebaikan sekecil zarah pun nanti diperlihatkan kepada kita. Sekecil keburukan yang kita lakukan, sebesar zarah sekalipun akan diperlihatkan. Ini yang kita takut. Itulah catatan kitab amal kita. Dan takwa itu mengingatkan kita kerana kita takut. Takut kepada apa? Takut kepada Allah. Takut kepada azab Allah. Kerana kita tak mampu, tuan-tuan dan puan. Mari kita baca surah 66 ayat 6. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Waquduhan nas wal hijaratu 'alaiha malaikah. عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Wahai orang-orang yang beriman, peliharalah diri kamu dan keluarga kamu dari neraka yang bahan bakarnya adalah manusia dan batu berhala. Neraka itu dijaga dan dikawal oleh malaikat-malaikat yang keras, kasar layanannya. Mereka tidak menerhaka kepada Allah dalam segala apa yang diperintahkannya kepada mereka. Dan mereka pula tetap melakukan segala yang diperintahkan. Allah mengingatkan kita dalam surah 66 ayat 6 ini supaya kita jaga diri kita. Jaga ahli keluarga kita daripada api neraka Allah. Allah dah ingatkan kita awal-awal kita tak mampu
mampu nak menghadapi siksaan Allah ni. Maka jagalah diri kita. Itulah makna takwa tadi. Berhati-hati diri kita dan ahli keluarga kita supaya jangan menjadi penghuni neraka, karena di dalamnya kita bahan bakarnya adalah manusia dan batu-batu berhala. Bayangkan. Kemudian di sana malaikat penjaganya bengis, keras, kasar. Ini disebut dengan jelas. Ghilazun syidad. Bayangkanlah, tak mampu kita nak menghadapi malaikat ni. Ya. Karena mereka tu tak akan melanggar larangan Allah, tak akan bermaksiat, menderhakai Allah maknanya. Dan mereka akan melakukan apa saja perintah Allah. Jadi itulah Allah dah ingatkan kita melalui surah ini, ayat ini, supaya kita jaga diri kita, jaga ahli keluarga kita daripada masuk ke dalam kelompok penghuni neraka. Jadi dengan takwa tu, mana itulah kita menjaga diri kita. Neraka itu digambarkan sebagai tempat yang amat menakutkan. Suasana ngerinya digambarkan oleh Al-Quran ya, di dalam surah Al-Mulk. Mari kita baca surah Al-Mulk ayat 6 hingga 8. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walilladzina kafaru bi rabbihim 'adzabu jahannam wa bi'sal masir. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. Dan bagi orang-orang yang kufur ingkar kehadap Rabb mereka, disediakan bagi mereka azab neraka Jahannam, dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Apabila mereka dicampakkan ke dalamnya, mereka mendengar suara jeritan yang meraung-raung, sedangkan ia menggelegak. Hampir-hampir ia pecah berkecai kerana kuat marahnya. Setiap kali dicampakkan ke dalamnya sekumpulan besar dari orang kafir, bertanyalah penjaga-penjaga neraka itu kepada mereka, tidakkah kamu pernah didatangi seorang Rasul pemberi ingatan dan amaran di dunia dahulu? Itulah gambaran tuan-tuan dan puan-puan. Kita baca dalam surah Al-Mulk ayat 6 hingga 8 ini, terasa ngeri. Allah cerita bagaimana neraka itu berbuak-buak. Suara, kita dengar suara pun mengerikan. Gelodak neraka itu, belum lagi dicampak ke dalamnya. Kemudian mendengar suara jeritan meraung-raung orang-orang yang diseksa di dalam neraka. Ya Allah, ngeri. Itulah Allah tampilkan gambaran ini dengan tujuan supaya tersentuh hati kita, supaya terasa takut, ngeri kepada neraka ini. Kerana tidak tertahan menanggung seksaan pedih ini, maka ahli neraka akan berusaha keluar. Namun mereka akan dicampakkan semula ke dalamnya. Kita baca di dalam surah Sajadah pula. Bagaimana ceritanya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ammal ladzina fasaqu fama'wahumun nar. Kullama aradu an yakhruju minha wa'idu fiha. Wa qila lahum dhuqu 'adzaban nar alladzi kuntum bihi tukazzibun. Dan sebaliknya orang-orang yang fasik, maka tempat kediaman mereka ialah neraka. Tiap-tiap kali mereka hendak keluar dari neraka itu, mereka dikembalikan kepadanya. Serta dikatakan kepada mereka, rasakanlah azab neraka yang kamu sentiasa mendustakannya di dunia dahulu. Demikianlah Quran menceritakan. Kerana tidak tahan dengan azab seksa neraka ini, boleh kata semua penghuni neraka akan berusaha nak keluar dari neraka. Tetapi diambil, ditarik oleh malaikat penjaga neraka, dimasukkan balik ke dalam neraka. Maknanya apa tuan-tuan? Tak lepas, tak boleh lari daripada azab. Kerana seksa, kerana penjaga-penjaga neraka ini, mereka akan memastikan tak ada siapa boleh keluar. Begitulah seksanya azab yang Allah gambarkan di dalam ayat tadi.
Dengan tujuan tidak lain, tuan-tuan dan puan-puan, supaya kita insaf, kita sadar, kita menjadi orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Tuan-tuan dan puan-puan, sekadar itu kuliah kita. InsyaAllah saya bagikan catatan nota kuliah kita pada pagi ini. Sekadar itu dulu tuan-tuan puan-puan kuliah kita. InsyaAllah bertemu lagi di besok hari. A'udzubillah minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.